Est istada un'àtera die orrorosa pro sos focos a eris puru in Sardigna, allerta ruja dae sa Gaddura a su Sarrabus colande in Campidanu e in Ozastra. Su bentu forte, su calore afocosu, s'erba sica ant contribuiu a rèndere sa situatzione periculosa meda. Sunt istados binti sos focos allutos in totu sa die, pro nobe sunt dèpios intervènnere sos mezos aèreos de sa flota regionale e natzionale. Elicòteros, Canadair, iscuadras de terra impinnadas a parare fronte a sos focos prus periculosos. E sa die a pustis si contan sos dannos. Unu de sos focos prus ampros at interessadu su sartu de Ulìana, intre Oloè e Gollei, brusiande prus de sessanta ètaros de mata mediterrànea, terrinos agrìculos e agrestes. Grave fintzas su focu in Pabillonis, in localidade Pauli, ube sunt belle sessanta sos ètaros brusiados. S'alerta abarrat arta e s'ammentu de su chi est capitadu dumìnica colada in Punta Molentis est galu bibu. E pro evitare chi unu disacatu gai torret a capitare, unos cantos comunes, mescamente in Gaddura, ant adotadu misuras istraordinàrias de preventzione. Ant ativadu su Centru Operativu Comunale chin totu sas misuras netzessàrias pro garantire sa sicuresa de tzitadinos e territòriu, ant tancadu a su tràficu unas cantas ispiàgias che a cussa de Liscia Ruja in Arzachena, An proibiu su postègiu in Santa Teresa in sos tretos non presidiados e an minimadu de su 50% sa presèntzia in sas àreas de Cala Suaraccia, Punta Est, Punta Aldia e La Fontanella in San Teodoro. Oje, in su bulletinu de sa Protetzione Civile regionale, s'alerta est groga in su bonu de s'ìsula, abarrat arantzu in Logudoro, Tirso, Baronia, Mandrolisai, Sarrabus, Gerrei e Campidanu orientale. In Sardigna sunu longas sas listas pro poder curare su cheratocono, una de sas malatias raras degenerativas de sa còrnea prus comunes, chi in s'ìsula nostra corfit de baranta unu zòvanu unu tantu prus artu rispetu a sa mèdia natzionale. Sa terapia prus adeguada, in gradu de addasiare s'andamentu de sa maladia, Est una procedura simpre chi faghen petzi in s'ispidale Santu Frantziscu de Nùgoro, ma si depet isetare fintzas un'annu. S'alternativa sun sas clìnicas privadas e sos centros in continente chi costan meda. A lu dinuntziare sun sos cussizeris regionales de su grupu mistu chi in mèritu an presentadu un'interrogatzione a s'assessore de sa Sanidade Armando Bartolazzi e una motzione e como pedin su potentziamentu de su Santu Frantziscu e s'ativatzione de àteros duos centros in sas aziendas ospedalieras universitàrias de Casteddu e de Tàtari. Sos cussizeris pedin fintzas prus contipizu pro àteras maladias raras puru. Oje in Tàtari ant firmadu un'acordu istòricu pro su benidore de sos dipendentes de s'azienda San Martino, a fundamentu de sas atziones de mandare a dae in antis pro torrare a pònnere in motu s'azienda de Codronzanos. In sa sede de sa tzitade metropolitana si sunt adobiados s'assessora regionale de su Traballu, Desirée Manca, s'amministradore istraordinàriu de sa tzitade metropolitana, Gavino Arru, su curadore de s'azienda San Martino, Giovanni Franco Soggiu, su segretàriu Uila Uil Michele Serra, Sa rapresentante de Confindustria Centro Nord Sardigna Fiammetta Sanna presentes fintzas sos abocados de totu sas partes. In s'acordu si previdit chi totu sos traballadores de sa San Martino an àere su diritu de precedèntzia in casu de assuntziones novas pro duos annos dae chie at a picare sa gestione operativa a pustis de su bandu fatu dae sa tzitade metropolitana. Sa San Martino at a abarrare suta su controllu de s'amministratzione pùblica, Regione e Tzitade Metropolitana an a atuare progetos de polìticas ativas de su traballu pro sos traballadores in gàrrigu a sa San Martino, dande cara a sas atretzaduras pro nde chistire su balore in su tempus. Est mortu eris a novantaset'annos Bernardu Zizi, unu de sos poetas a bolu prus famados, chi pro prus de sessant'annos est artziadu a parcu a resare versos. Chin sa morte sua si che morit unu cantu de s'istòria de s'ìsula nostra, de sas prus gloriosas. Bernardu Zizi, naschidu in Oniai, ma tramudadu a Macumele, ube s'at fatu domo e at pesadu sa famìllia, fit connotu in totube e fit intradu a su coro de sa zente pro sa balentia, Comente poeta, tzertu, ma mescamente pro sa simpatia e s'ironia, in supra e in fora de su palcu. In un'intervista contat comente s'est indiosadu de sa poesia, chi definit una passione maca. Dae minore ascurtabat sos mannos improvisande e chin sa mente aiat zai sa risposta e cassabat sos isballos de sos poetas puru. S'interru cras manzanu a sas deche in Macumele. Sa rete escursionìstica de Sardigna annanghet un'àtera tapa de bellesa e de istòria a sa sienda sua, prus de chimbanta chilòmetros de àndales in sos comunes de Lodine, Gavoi, Ollollai, Ovodda, Tiana, Oniveri e Sarule, s'annanghen a cussos chi zai bi sun pro more de unu progetu de recùperu de sas camineras anticas finantziados dae su Gal Barbàgia Mandrolisai Gennargentu e ammaniadu dae s'Unione de sos Comunes chin sa collaboratzione fundamentale de s'Agentzia Forestas. In sas dies coladas an postu sa cartellonìstica e sas fritzas sinzalèticas in sos percursos chi colan a serente a sitos archeològicos importantes che a sas Domus de Janas de sas Concas e sa necròpoli de Brodu de Oniveri chi dae pagu an reconnotu patrimòniu Unesco e chi promoven unu turismu sustenìbile a passu lenu pro andare a iscopèrrere sas radichinas culturales de sas comunidades nostras.